بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Пыдощэж ди гьэкъидэ дерсхэм الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله и мэтным кӏуэцӏрыкӏыурэ тхылъыр щыӏэ. А тхылъыр бжыгъэкӏэ зэпыудауэрэ щыт псалъэуха къэс. Пщӏэжрэ дызнэса? Сыт дызнэса? Последние дела, которые человек совершал в конце его жизни. Зытеухуар сыт? Адыгэхэм къагурыӏуэн хуэдэу. Предопределение. Аллахьым и ухыныгъэ къэдырым губзыгъэ жаӏэ. Сыбы дыхэтуэ мыбы нэхъ ипэӏуэкӏэ тӏэкӏу тепсэлъыхьа Тӏэхьауи رحمه الله. Ауэ мыбдей нэхъ тригъэчыныхьурэ топсэлъыхь. Трегъэчыныхь, къытригъэзэжурэ, игъэткӏийурэ. Мыр Аллаху Тэхьэлам щэхуу езым къызыхуигъэна, езым и ӏуэхущӏафэ, зыми и ӏуэху зыхэмылъхэм ящыщщ, жиӏэу къригъэкӏыу, къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ къыджеӏэ. Аллаху Тэхьэлам езым и ӏуэхущӏафэу щыщыткӏэ, ар и сыфэтхэм щыщщ. Сыфэтхэр къытхуэщӏэнукъым дэ зиӏысыр икӏи зэрыщытыр икӏи. Абы ещхь сытми мыр куэдкӏэ куэду ещхьщи, лейуэ уегупсысыну, лейуэ утепсэлъыхьыну, зыми фӏы къыпхуихьыну. Абы нэхъыбэрэ утепсэлъыхьыхукӏэ, нэхъыбэу ухэзэрыхьурэ укӏуэнура, зэпкърызох жыпӏэнурэ, узэпкърихыну ара? Зыгъэунэхуам ещӏэ, кӏуэцӏрыкӏам ещӏэ, фыхуебгъэунэхуну, мыгъэунэхум нэхъыфӏщ. А зыгъэунэхуахэр хущӏегъуэжа. Ауэдэ ӏуэхухэм мис а философие сыт жыхуаӏэ абы ахэр зыджа сытхэм хохьэ-тӏэ ахэр, хопсэлъыхь. Хопсэлъыхьри зы пэж жаӏэмэ, абы пцӏищэ хуагъэувэн хуей мэхъу. Хуагъэфэщам тещӏыхьауэра псори икӏи хуагъэфэщам, хуагъэфащэм, хуагъэфащэм, мис апхуэдэр езым я фӏэщ мэхъуж я пцӏыр. Ауэ зыри лъабжьэ имыӏэу, зыри къимыкӏыу, псалъэ куэду и лъабжьэм мыхьэнэ кӏэщӏэмылъым мис апхуэдэу щытуэра. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр мыбы теухуауэ а къэкӏуар ди фӏэщ мэхъу, жарикӏи абдей къызэтоувыӏэри, адэкӏэ дэ ди къалэныр нэгъуэщӏщ, жарикӏи я къалэнымкӏэ мэӏэбэ. Сыт дэ ди къалэныр? Мис а зэ хъыбар жетӏыжам ещхьурэ цӏыхуфӏым дунейм тет жиӏэу къикӏыураӏым модей тхылъым жиӏэра. Дэ дыцӏыхуфӏмэ, ӏуэхуфӏ длэжьмэ, жэнэтыр къэдлэжьыну, ар абыхэм щхьэусыгъуэ яхуэхъуну, абы щхьэусыгъуэ хуэхъуну, ауэдэу къокӏуэри, дэ ара ди къалэныр абы доплъ, дэ ди лэжьыгъэм догупсысыж. Аллаху Тэхьэлам и лэжьыгъэм дегупсысын, ди ӏуэху хэлъым, тхузэгъэзэхуэну. Аращи, я зэ дыкъеджэжын иужь дыдэу сыт жиӏатэ? Последние дела, которые человек совершает в конце жизни, показатели его судьбы. Абы тепсэлъыхьа цӏыхум иужь дыдэу илэжьыжара псори зытещӏыхьа? Иужьу илэжьам тещӏыхьауэ акӏэ е жэнэт ӏыхьлы хъуну е жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуну акӏэ. Те, кто счастлив, счастливы по предопределению Аллаха, и те, кто несчастен, несчастны по предопределению Аллаха. Саид шакъий жиӏэрам де насыпыфӏэ насыпыншэ жиӏэр ар хьэдис дерс дызэблэкӏам къыхэкӏа къыхэщыжа мэлэӏичхэм ятх жиӏа цӏыху насыпыфӏэ хъунуми насыпыншэ хъунуми икӏи. Мэлэӏичхэм ятхыр дэнэ къыздрахыжыр? Ар Аллаху Тэхьэлам и дей къикӏыжура? Иджы мыдей насыпыфӏэ, насыпыншэ жыхуиӏэр, ар дэ исту цӏыхухэр зэсауэ насыпыфӏэ, насыпыншэ жыхуаӏэраӏым, атӏэ насыпыфӏэр Аллаху Тэхьэлам и жэнэтыр зи натӏэ хъунура, насыпыншэр жыхьэнэмэр зи натӏэ хъунуращи. Ахэри Аллахьым иухауэ, абы и ӏуэхури зэфӏэкӏауэ щытщ. Насыпыфӏэр Аллахьым насыпыфӏэ ищӏарэ, насыпыншэр Аллахьым насыпыншэ ищӏарэ. Дэ абы хэтлъхьэни, хэтхыни щыӏэкъым. Адэкӏэ. Предопределение Аллаха, предопределение это тайна Аллаха, скрытая от Его творения. Абы и гугъу тщӏа, нетӏи къыхэдгъэща Аллаху Тэхьэлам и щэхухэм ящыщ а къэдэр ӏуэхур дэри. Ар сахьабэхэм я псалъэуи жызыӏэ щыӏэ, нэхъыпэӏуэкӏэ нэгъуэщӏ бегъымбархэм къапсэлъауэ жаӏэ. А ищт, а купщӏэр, а мыхьэнэр. Къэдэрыр Аллахьым и щэхухэм щыщ жери. Щыщэхукӏэ ар къэпщӏэну ухэмыт, къыпхуэщӏэну, къэсщӏэнщ жыпӏэу щытмэ, зыгуэр къыпщыщӏынура къэпщӏэну. Адэкӏэ. И ни один приближенный ангел, ни один пророк, посланный с миссией, не получил знания об этом. Нэхъ гъунэгъу дыдэу Аллаху Тэхьэлам бгъэдэт мэлэӏичыр. Нэхъыфӏ дыдэу илъэгъуа бегъымбархэм абы теухуауэ щӏэныгъэ ябгъэдэлъ. Абыхэм ядэгуэшакъым Аллаху Тэхьэлар а ӏуэхум теухуауэ. Адрейхэр нэхъыпэжщ абы теухуауэ зыгуэр къагурымыӏуэну. Ара къыщӏыхигъэщыр Ат-Тӏэхьауи мэлэӏичхэмрэ бегъымбархэмрэ я ӏуэхур. Углубление в это ежедневное размышление об этом ведут только к неудаче, лишениям и духовному банкротству. Ат-Тӏэхьауи рахьимахуллах тхылъ итхар хьэрыпыбзэкӏэ укъеджэу щытмэ, усэм нэхъ ещхьу щытщ и кӏэуххэр. Усэ дыдэу щыткъым, ауэ усэр зэриухым хуэдэу иухым зэуэдэу зэгъэкӏуауэрэ щытщ. Ар хьэрыпхэм-тӏэ нэхъ яфӏэфӏщ, ауэдэу щажепӏэм и дей икӏи нэхъ япкърохьэ, икӏи нэхъ дахи мэхъу, ауэ фэрыщӏагъ хэмылъу щытын хуей, дауикӏ, ауэдэу щыбгъэпсым и дей зыгуэр. Мыбдежым де сыт жиӏэр? Уэт-тэӏэммукъу уэн-нэзэру фи залика зэриӏатул хъузлан, уэ суллэмул хьирман, уэ дэрэджэтут тӏугъян. Псори сыт зэриухыр? Янкӏэ иух. Жиӏэр сыт? А ӏуэхум кууэ ухэӏэбэныр, ӏуэхум кууэ ухэгупсысыхьын, абы уи напэр щытекӏын, сэ сщӏэрэ утыкум укъызэринэн ӏуэхура, абы ухуишэура, насыпыншэу укъызэрынэн гъуэгум утехьауэра, цӏыху хъийм икӏахэм я дэрэджэм утеувауэращ. Абы и мыхьэнэ псори зыщ. Псалъэуха. Лейуэ ухэмыгупсысыхь, лейуэ утемыпсэлъыхь. Узиӏысыр щӏэж, уи къэухьыр здынэсыр щӏэж, уи щӏэныгъэр здынэсыр щӏэж, жиӏэура. Адэкӏэ. Поэтому каждый должен быть предельно осторожен в мыслях и размышлениях об этом, не поддаваясь сомнениям, сомнениям, которые его овладевают, поскольку Аллах охраняет знания о предопределении от людей и запрещает им добиваться этого знания. Он сказал в своей книге. Ари тригъэчын ащи егъэлеяуэ сакъ хэгупсысыхьын, уеблэмэ а гупсысэ дыдэм нэмысу уи щхьэм къилъадэу ижыжын, абы теухуауэ уэсуэсэ гуэр уиӏэным. Уэсуэсэ сыт? Шейтӏаным цӏыхум и щхьэм кърилъхьэ ӏуэхура? Сыт иӏыс ӏуэхугъуэ ӏейри, ӏуэху мыхъумыщӏэми и пэублэр, и ежьапӏэр а уэсуэсэра? А уэсуэсэр цӏыхум А напӏэзыпӏэм, а дакъикъэм ар зэрыуэсуэсэр къыгурыӏуэрэ къигъэувыӏэу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхур бгъэдилъхьэрэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхум иужь ихьэжмэ, цӏыхум и ӏуэхур тыншу зэфӏокӏ. А уэсуэсэм зыдригъэхьэхрэ абы гупсысэ къридза нэгъуэщӏ гупсысэ кӏэрищӏэжурэ, пищӏэжурэ, ирипхыжурэ мис апхуэдэу ӏуэхур куу хъуа иужькӏэ къыхэкӏыжыфым цӏыхур абы. Аращи, и пэм и дей, и пэублэм и дей цӏыхум зихъумэжын хуейуэрэ ӏэмал зэриӏэкӏэ, а Къул аӏузу би роббин нас жиӏэми, Ара зи гугъу ищӏыр Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхур бгъэдэплъхьэнуи абы и уэсым теухуауэ. Аллаху Тэхьэлам къэдэрым и ӏуэхур игъэпщкӏуащ, къалъыхъуэнуи къахуидащ. Мис сахьабэхэм ауэдэ гупсысэ гуэр зыщыр, ауэдэ зы псэлъэкӏэ гуэр я зэхуакум къыдэхъуат. Яхузэмыгъэзахуэ а къэдэрым и ӏуэхур икӏи Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам ахэр зэдауэу, зэпсалъэм мис ауэдэу зэхэсу къахыхьати, ар къыщилъагъум зэи къызэрымыгубжьам хуэдэу къэгубжьащ, жаӏэ. Уеблэмэ и нэгур ауэдизкӏэ ин къызэщӏэплъати, мыдэ гранат жыхуаӏэ пхъэщхьэмыщхьэ, мис ауэдэм и купкъ кърагъэпкӏыу и нэгум щахуа фӏэкӏа пщӏэтэкъым. Ауэдизкӏэ къызэщӏэплъат Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам губжьым къызэщӏигъэплъати. Къешхыдахэр. Аллаху Тэхьэлам къригъэха мы тхылъыр, Къурӏэныр, зы аятыр адрей аятым пэщӏэбгъэувэжу, зы аятым адрей аятыр ирибгъэудыжу фызэхэсу ара фэ жиӏэрикӏ. Яни Къурӏэным уеджэнумэ, къыбгурыӏуэр къипхыу а къипхам фӏы къыпхуихьу, фӏы ириблэжьу урипсэунура, мы зым адрейр ебгъэкъутэжу узэхэсынура? Зы щӏыпӏэ дей зыгуэр къыбгурымыӏуэу щытмэ, сэ къызгурыӏуакъым. И къызыгурыӏуэм бгъэдэслъхьэжынщ жыпӏэу мис ауэдэу щытын хуейуэра? Мис ауэдэу къешхыдэхэри ауэдэу Къурӏэныр зым адрейм ебгъэкъутэжу хьэ фызэхэс. Ара зытекӏуэдэжар япэм щыӏахэри жерикӏи, абдей къыщызэтригъэувыӏауэ щыта абыхэм я ӏуэху. Нэгъуэщӏ Къурӏэным теухуауэ а Къурӏэным и хущытыкӏэ нэгъуэщӏ мыбы епхыж хъуну зыгуэр щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ. Къурӏэным теухуауэ фызэтехуэхукӏэ, фызэгурыӏуэхукӏэ фытепсэлъыхь, жи, къэвгъэсэбэп аятхэр. Ауэ фызэдэуэн хуей хъууэ, зым жиӏэр адрейм икъутэжу абы нэсмэ, фыкъызэтеувыӏэ, жери. Хэмыӏэбэ, хэмыпсэлъыхь абакӏэ. Абы нэсамэ, Къурӏэным лей ефхыурэ, Къурӏэным пщӏэ хуэвмыщӏуращ, жери. Иджы мыр къэзыӏуэтэжа сахьаби Абдуллах ибн Амр ибн хэт? Аль-Ас. Хьэдисхэм фыщеджэжым де Ан Амр ибн Шуайб ан абихи ан джэддихи жиӏэу урохьэлӏэ. Фрихьэлӏа ауэдэ? Мы хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Амрщ. Амр и адэ Шуайб. Шуайб и адэм, и адэм и адэшхуэм. Шуайб и адэр жиӏэ, Шуайб и адэшхуэри жиӏэ. Щӏыжимыӏэр псоми яцӏыхури ара. Фэри фыхэтыжу. Хэт а и адэмрэ и адэшхуэмрэ? А? Иджысту жысӏа къэзыӏуэтэжа Абдуллах ибн Амр ибн Ас жысӏэр. Мис апхуэдэу зэхэтщи ара кӏэщӏу щӏыжаӏэр. Иджы Абдуллах сыт жиӏэр? Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зыгуэр жиӏэжу, зыгуэрым тепсэлъыхьу мис апхуэдэу екӏуэкӏа мэджлисхэм дэ сэри абдей сыту сримыхьэлӏарэ, сыту сыхэкӏыжа абы? Жаӏэу щыта сахьабэхэм щримыхьэлӏам и дей. Ауэ мис мыбы щыгъуэ сызэрымыкӏуам хуэдэу сызыщыгуфӏыкӏа зыри къэхъуакъым, жери. Абдуллах жиӏэурэ, сыту фӏыуэ абдей сахэмысарэ, жери а гупым. А бегъымбар алейхи сэлату уэсселам апхуэдэу къэгубжьыным щхьэусыгъуэ хуэхъуащ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ат-Тӏэхьауи рэхьимэхуллах нетӏэ жиӏар, хуэсакъ абы утемыпсэлъыхь, мыбы ухэмыгупсысыхь, жери жиӏа, мис абы и дэлилра иджысту ар. Нэгъуэщӏ дэлили къэкӏуэну адэкӏэ.